الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وقال تعالى في آية أخرى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وآية أخرى: puji dan syukur pada pagi yang berbahagia ini, marilah kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah nibak bengahnya manteng lebih kepada getanyo hidayah, manteng lebih kepada getanyo taufik, manteng lebih kepada getanyo inayah ataupun ma'unah, pertolongan Allah, hingga leh dan sembahyang subuh jiwa lahir dan batin getanyo manteng mengikat taduk dan merenung ilmu Allah di dalam masjid yang mulia. Alhamdulillah. Nah, manusia merumpok hidayah tapi hanya merumpok taufik, hanya merumpok ma'unah, hanya merumpok pertolongan Allah. Sembahyang hanya sebagai retorika, sembahyang hanya sebagai gelah wajib, tapi tidak mampu memberi perubahan di dalam kehidupan manusia itu, dan tidak mampu salat itu semakin hari semakin mendekatkan dirinya kepada Allah, tapi semakin hari perbuatannya itu semakin menjauhkan dirinya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Selawat dan salim atas junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta dan sahabat rombongan Bandung. Yang Tuhan hormati Imam Syekh BKM Masjid, panitia Ramadan, tungku-tungku gore-gore promosi Tuhan Bandung, mimi dan ayah-ayah jamaah sembahyang subuh, insyaallah nurahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, dalam waktu yang singkatnya kita coba taduk untuk bermuhasabah. Getanyo membuat perhitungan terhadap sembahyang getanyo masing-masing dan puasa getanyo. Ngan sembahyang dan puasanya uke getanyo kato ngan Allah ataupun mutamah diuh ngan Allah. Uke sembahyang dan puasa yang tak puput uronyo mutamah tau langkah getanyo dengan syurga Allah, ataupun mutamah atau langkah getanyo dengan neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin pertanyaannya jarang getanyo pegang, jarang getanyo tanya atas diri pribadi getanyo masing-masing. Padahal takalan di dalam kehidupan
sembahyangnya merupakan pilar utama daripada Islam. Apabila sembahyangnya betul sesuai dengan yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulullah, maka Islam akan berdiri dengan tegak dan bersemayam dengan sempurna pada orang yang mendirikan salat itu dengan benar. Sidara urang apabila sembahyang gaknya kamampu getadaburi, kamampu gepahami, kamampu geresapi, maka individunya akan lahir, akan hidup penuh dengan kedamaian dan kebahagiaan, selalu berada di dalam taufik Allah, petunjuk Allah dan inayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rumah tangga yang di dalam rumah tangganya sembahyang kamampu ditadabburi, dihayati, maka rumah tangganya akan menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Masyarakat di dalam sebuah kampung, apabila masyarakatnya tak mampu dipahami sembahyang dengan sebenar-benarnya, kan sembahyang asai kali assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, beda jauh tanpa ada beban, tanpa ada pertanyaan di dalam jiwanya, tanpa ada sifat khauf, takut apakah mendekatkan dia dengan Allah salat itu ataupun menjauhkan dia dengan Allah, tanpa ada sifat raja, menggantungkan harapan kepada Allah. Itulah salat-salat yang menjauhkan mereka daripada Allah. Maka tatkala salat telah tegak dengan benar di tengah-tengah masyarakat, maka dusun itu, kampungnya akan aman, akan tentram, akan kebetulan rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Menansyid saboh nangro, apabila rakyat lam nangronya mandum sudah mampu menegakkan salat dengan sebenarnya, maka rakyat lam nangronya akan hidup dalam kebenaran, akan hidup dalam sifat yang betul, kan sifat yang sulit, kan sifat pemohon, sehingga membuat nangronya hancur, membuat nangronya porak-poranda, membuat nangronya, membuat rakyat lam nangronya akan hidup di bawah kemiskinan, di bawah kesengsaraan yang penuh dengan bala dan azab daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang si ulun bantu, tidak semua orang yang salat itu membuat mereka itu dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik ni fikir orang bangkai sembahyang, yang orang kahutui medung kalau tenteh, kalau tenteh. Memang orang yang kai sembahyang betul itu, maka sungguh hanali orang yang cuma-cuma, hanali orang yang korupsi, hanali orang yang sogok menyogok untuk menemukan kekuasaan, jabatan dan sebagainya, hanali orang yang suap menyuap agar dia menang terhadap perkara-perkara yang dia inginkan. Hanali orang yang menzalimi manusia-manusia yang lain. Kenapa? Karena fungsi salat itu adalah tanhauna 'anil munkar, mencegah orang yang melakukan salat itu daripada perbuatan keji dan perbuatan munkar. Tanyujit tanilai roti, pukul betul hanalam sembahyang lu,
Buka kehdolong dengan sembahyang kepada Allah. Jeta nilai roda. Dalam hudib katanya. Lebih le tapubut maksud. Lebih le tapubut mungkar. Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ataupun hana. Ini. Dikalian dalam kehidupan. Orang leh dipubut haram. Merasa tidak berdosa. Dikalian. Orang gehai Allah Subhanahu wa ta'ala siura si malam melalui suara Allah. Hayya 'ala shalah. Sibluh ke? Hayya 'ala falah. Sibluh ke? Tamah wa kamat sibluh. Nyandung jai Allah. Jak kena jak sembahyang ke kelak. Jak kena longbi kemenangan, longbi kebahagiaan, longbi kesejahteraan di dalam hidup kata jak kena. Tapi hana ji bedah bak tempat tu di kafe-kafe. Hanya bedah. Hai bedah. Pakat timuh tanda-tanda. Bak urangnya hana taufik. Mak jadi hana gebi kemampuan oleh Allah untuk melakukan kebenaran, kebaikan. Bak urangnya hana gebi hidayah oleh Allah. Hana gebi petunjuk untuk menjalankan kebenaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bak urangnya hana gebi inayah, hana gebi maunah, hana gebi pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjalankan dan meninggalkan apa yang diperintah dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah. Bubak binih masjid ditinggal ataupun lam masjid tinggal, tapi menyohana taufik, hana hidayah, hana maunah turunnya, hai sembahyang. Hai sembahyang. Tekedi naik sembahyang. Sembahyangnya adalah dalam bentuk istidraj. Kan dengan sembahyangnya di metamah dengan Allah, justru dengan sembahyangnya, dengan puasa yang puputnya, semakin urang, semakin jioh dengan Allah, semakin urang, hudib penuh dengan but-but yang dilarang dan diperharam oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hidup penuh dengan makanan yang haram. Kenapa? Karena usaha yang dia lakukan berawal daripada perbuatan yang haram. Cemecu, korupsi, sogok menyogok, riba dan lain sebagainya. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru awlamih. Setiap daging yang tumbuh daripada harta yang haram, nerakalah tempatnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan haram kepada Allah, neraka. Itu kecaman Allah. Kecaman Allah. Maka kadang orang sembahyang kebubut dosa biasa betul ya. Korupsi, geju-meju, gesogok dan sebagainya biasa. Memang sembahyang tidak berfungsi. Hanya geripu putra sembahyang. Tingkat katanya mendak ahwate azan, Atekeun Allahu Akbar, tanya Allahu Akbar tas. Atekeun asyhadu an la ilaha illallah, tanya bi asyhadu an la ilaha. Tapi pakat Atetruk bak kalimat hayya 'alas shalah. Kita mengucapkan la haula wala quwwata illa billah. Atetruk bak hayya 'alal falah. Bahkan harus takun la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pernahkah ini kita pertanyakan? Pernahkah ini kita renungkan? Kita resapi apa maksudnya? Apa solusinya? Ternyata setiap kebaikan tanpa taufik, hidayah dan inayah Allah, kebaikan itu tidak akan pernah kita lakukan. Hanya sembahyang menyuhana taufik, hidayah dan inayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hana kekuatan. Ya, urung hana ya. Padahal waktu takalan dalam sejarah Nabi Adam gepetren oleh Allah dari syurga.
Saboh sagai silap. Salah. Lepajuh boh kaya yang kepaharan oleh Allah. Saboh. Saboh. Dipetern oleh Allah dari syurga. Karena saboh makanan yang kepaharan lepajuh. Saboh bajuh makanan harum. Dipetern dari syurga. Tanya untuk yang mentang hidupnya. Tamu pengharum. Tamu pengharum. Peng sogok, peng korupsi, peng cumucu, peng riba, macam-macam. Tak ada lain mi kau. Peng proyeknya. Lam syurga kebetulan Allah pulang tanya hidupnya. Yang hendak tim taubat, kami alasan. Menyompeng kami liar, panina cerita taubat. Kecuali orang yang jujur taat, yang betul-betul ya ke Tuhan. Betul-betul takwa ke Tuhan. Angkat pegahlah nama cara taubat dari pengharum muwa banyak. Dari kaya muwa ke nol kembali. Meririsinya itu. Belum kekayaan kami liar. Kanam plutun dan sepat. Jom plutun kadang sepat. Panjang kaya. Rumi. Maka dari awal jangan coba melakukan dosa. Kemudian dalam sejarah. Rasulullah pernah siurah. Nitubit dari remoh nekalan sini kurma atas meja. Nicok ni paju. Bek mubazir. Karena mubazirnya adalah hal. Ni paju. Ni paju ingat Rasulullah. Punya kurma sedekah kau atau kurma dong. Timbul keraguan Rasulullah. Walaupun dalam hadisnya enggak pegah memang kurma dong Rasulullah. Tapi ragu. Lam ragu Rasulullahnya. Ia getaknya roh paju hatagok bersedekah. Hingga malamnya mesti klep hana tengok dia. Hana tengok. Gebalik uwi, gebalik unen, gebalik uwi, gebalik unen, gebalik uwi, gebalik unen. Aisyah katanya. Ya Rasulullah. Hana lagi barokah tu dia hana tengok dia. Gebalik uwi, gebalik unen. Katanya Aisyah. Lu ragu nalung paju sini kurma tu meja. Kurmanya ada sedekah kau. Kurmanya memang ada halu. Karena watenya, orang watenya sedekah mbak Rasulullah aja. Nyan Rasulullah. Orang karena jaminan damang surga Allah. Tapi nyan ban mentetak ke sini kurma. Sini. Itanya 5 kilo kurma dapat juga. Damdo kurma 1 kilo. Ya, ngempeng sogok. Damdo kurma 1 kilo. Dah buka puasa. Ngempeng hasil ke sogok kok. Nah jabatan, nah kedudukan macam-macam. Hana ya tu. Muraan dia. Ya. Nah ini menunjukkan salat kita itu belum benar. Semayang kalau betul puasa hana tercadu. Pulang tak buka puasa dengan pehar. Makanan kalau daripada pen hasil yang hari. Hana getung Tuhan. Getulah. Bumalim tak dia. Nabi Adam Rasulullah. Kemudian sebuah sejarah itu. Ibrahim bin Adham. Sidra orang yang zuhud, sidra wali Allah, sidra orang yang keterima ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa agaknya hantar kedula Allah. Puasa agaknya sembahyang agaknya dumpu gedung ya Allah Subhanahu wa taala. Sahabat buruk. Sahabat. Leng kepubut ibadah haji di Mekah. Getubit genejak ke Palestina. Geblah kurma sikit. Dia kurma sekilo. Gekalan wadah dia gebungkuh kurmanya. Nasi nak kurma red bak benih plastiknya. Gekira le Ibrahim bin Adham. Nyo ada agaknya. Gecok sini gepaju hendak latih bakoi. Gepikir. Kan saja gepikirnya ada agaknya. Dia gebuh menuhan roh sini. Bedah Ibrahim bin Adham berangkat ke Palestina. Tok Palestina geduk di beliuk sabuh kubah yang nanti Sakhra. Inang sabi kan geduk ke ibadah. Perjalanan antara Mekah dan Palestina watenya beliuk. Geduk di beliuk kubahnya.
gemu zikir, ge sembahyang, gemu doa, ge klip Allah. Tiba-tiba Ibrahim bin Adham gedengar pembicaraan dua malaikat. Si dua malaikat gekeun bak malaikat yang ngan ganya. Neci kalian nipat Ibrahim bin Adham. Si dua wali Allah. Orang yang diterima ibadah oleh Allah. Doa ganya golong gelake sang kagetung oleh Allah. Nyamban wara, nyamban zuhud ganya. Gekeun le malaikat siratu. Oh hana. Put belun kah? Doa, sembahyang, puasa dan ibadah-ibadah yang lain daripada Ibrahim bin Adham selama diberangkat dari Mekah ke Palestina hana getung oleh Allah Subhanahu wa taala karena dipajuh sini kurma gok tanpa dilakaidin. Kedengar oleh Ibrahim bin Adham mentet-tet gebak geduk jitu biro. Gebungkuh pakaian, getebit keluar. Geek unta geberangkat lah Mekah. Patetro Mekah, gejak bak tempat gedok kurma belum. Jak 8 belun, jak 4 belun, 8 belun. 4 belun hingga 8 belun. Patetro Mekah. Geak kalian bak urang Mekah menuh hanali urang Tuhan. Tapi yang Mekah anak muda. Tanya bak anak mudanya. Nya. Oh, orang yang Mekah ini 8 belun yang kau ikut. Ikut le anak mudanya. Nyan ayah lun punah. Menon tua. Baronyan 4 belun 8 belun yang kau ikut nalung lo kurma sekilo ayah kata. Narik kurma sini long pikir atalun hanaruh dalam plastik long payung. Ternyata nyan kan atalun ada ayah kata. Dan kalapan belum ibadah lu lumpuh hana getung ya Allah betulah. Gara-gara sini kurmanya. Ikil anak mudanya ayah lun hanali kagum Allah Subhanahu wa taala. Menyomenan dah pegah anak bertuah. Tapi izin sini kurma yang kalung pajuhnya karena kata ahli waris daripada goknya. Ikil anak mudanya baklun hana masalah tu. Baklon kajak long pizin tapi long haik long tanggung jawab sebelah roti adun dan adalun yang nak waris atus sini kurmanya untuk long pizin menyomenan dah pegah anak mertua kan Ibrahim bin Adham tapi alamat long jak serta jijau alamat jak serta mu belun merumpok waktu merumpok mandum gelakizin baru lega. Singkat cerita, leh gelakaidin pergi salam ke Palestina, ke ibadah geduk di kubah lagi biasa, gedengalam pembicaraan malaikat. Kan sira malaikat, katuh lo. Tidak hanya gedung ibadah oleh Allah, musok-sok kena baksat kan sira malaikat. Suut malaikat sira tu, hanali Ibrahim bin Adham kagupapun Allah. Sini kurma yai pajuh kai pizin li ahli waris. Uronyo ibadah jih kagetung li Allah. Uronyo permohonan jih kageterima li Allah. Sembahyang, puasa dan sebagainya ada nama kebaikan. Mandum kagetung kelai li Allah karena jih kaji taubat. Bayangkan. Nyan sidah raurung bayang gak sedat sira raurung hane miti. Bayangkan menyo gedanyo tacu peng rakyat nak semame. Padi berdoh ribero rakyat nak semame. Payah jak lakaidin. Korupsi. Payah yang lakaidin. Idonya aja mati bertanggung jawab dengan Tuhan. Nyan cara taubat. Cara taubat tak zalimi kok, cara taubat tak cok hak kok, nyan caranya. Ya, kaidin mak boy, jangan menganggap remeh. Maka Allah kepegah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard wa 'iddat lil muttaqin. Berlomba-lombalah meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala menurut dosa yang kita kerjakan. Dosa dengan manusia, jak laki ampun bak manusia. Dosa dengan Allah, jak laki ampun bak Allah. Yang kagak pujet,
syurga melebihi daripada langit dan bumi. Besar syurga kepuji Allah. U'iddat lil muttaqin, ku urung-urung yang takwa. Syurga kepuji Allah kan ku urung yang semayang. Syurga kepuji Allah kan ku urung yang puasa. Syurga kepuji Allah kan urung yang berzakat. Syurga kepuji Allah kan ku pemimpin. Syurga kepuji Allah kan ku urung yang nak kedudukan dan jabatan. Syurga kepuji Allah kan kepada orang kaya dan orang gasin. Syurga kepuji Allah kan kepada presiden dan rakyat jelata. Tapi syurga kepuji Allah Subhanahu wa taala ke orang yang na di dalam hati orangnya, ia ke Allah Subhanahu wa taala, kan ia kepada atasan, kan ia kepada jabatan, kan ia kepada kedudukan, kan ia kepada harta kekayaan, kan ia kepada kefakiran dan kemiskinan, tapi ia kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah Allah ciptakan surga. Maka ujung daripada puasa adalah melahirkan manusia-manusia yang bertakwa, yang ia kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang pakiban, yang ia kepada Allah. Manusia yang di dalam salatnya dia tahu apa yang dia kerjakan. Manusia yang ketika melaksanakan ibadah puasa, dia tahu untuk apa dia berpuasa, untuk apa dia rukuk dan sujud di hadapan Allah. Dia bisa memahami dan mengerti dan meresapi itu semua. Inilah ujung-ujung ibadah. Dumpu ibadah. Dumpu ibadah ujung-ujung melahirkan manusia yang bertakwa. Karena syurga orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ururun si ulun tuan-tuan. Marilah kita meningkatkan ilmu pengetahuan agama kita, agar salat kita mendekatkan diri kita kepada Allah, agar puasa kita menjadikan kita orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, hingga akhirnya kita mendapatkan ridha Allah. Ketika ridha Allah telah berhasil kita raih, maka tanpa kita pinta pun Allah akan menempatkan kita di dalam syurganya yang penuh dengan nikmat dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan sebagai mau'izah singkat. Semoga kita semua berada di dalam hadis yang dikatakan oleh Rasulullah, man dakhala talabil ilmi fahuwa fi sabilillah ila yardi. So manteng yang tebit untuk jejak merno ilmi Allah. Jadi kita nyoduk subuhnya, yang manteng tinggal, yang manteng duk, nyo kita nyona di dalam majlis ilmi Allah Subhanahu wa taala. Kepegah oleh Rasulullah, maka akan gebi kepada urungan fahala perang sabilillah, sampo pajan fahalanya gebi, sampo si atu tahu urumuh katanya beristirahat ataupun katanya lanjutkan zikir dan bacaan-bacaan Al-Quran katanya berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lebih dan kurang dan tuan jemaah. Dan akhiri dengan billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.